Дийношка кӀоштарчу синбахамаллин хӀусамашна Ӏедалхошна хьалха шога критика йира Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана, бохура, оьшучул ца кхиъна цара артисташ. Мах иштта хадорна реза бац республикера хьал девза бахархой. Дукха бу махкахь похӀма долу нах, амма ца лаьа царна сцени тӀе а буьйлуш баккхий хьаькамаш хьесто. Дукха бу политика бахьанехь Нохчийчуьра дӀабахана артисташ. Кеп-кепарчу конкурсашкахь, телепрограммашкахь дакъалоцу бераш, баккхийнаш, царна тӀера духар гича а кхета, синбахамаллин бала болуш шу доцийла, элира Кадыровс кӀоштан куьйгалхошка. Къаьсттина ирча юьхь яьккхира Веданан кӀоштана. Сцени тӀехь йиш лакха похӀма долуш стаг а вац цигахь аьлла. Цхьаъ схьавалаве, сцени тӀехь къона лакха хуург олу ахь, ца хуьлу-кх церан илли ала хуург, цецвуьйлу Кадыров. Бакъ вац мехкан куьйгалхо, Веданан кӀоштахь вуно дукха бу кегий, баккхий илли алархой, чӀагӀдо синбахамаллин министраллерчу хьукматашкахь белхан бинчу Тасаева Сацийца. Цуьнан цӀе хийцина оха. Бац уьш яккхий сценаш тӀехь. Иза харц дац. Делахь гойла ду цара шайн кӀошташкахь я шайн гонехь илли олуш. Школе лелачу бераша хӀора шарахь дакъалоцу махкарчу дешархошлахь хӀотточу вокалан конкурсашкахь. Толамаш боху. Ткъа баккхий хилча, дай-наноша цхьацца говзаллаш лаха арабоху уьш. Кадыров нийса вац. Харц ду Веданахь похӀма долу нах бац бохург. Бу. Схьаэца, масала, Сайдуев Руслан, барт кхолларан илли тобанан солист. Суна дагадогӀу ши шо хьалха Соьлжа-ГӀалахь кастинг дӀаяьхьна. Сан цхьа хьешийн йоӀ ю, Ӏаламат дика хилла йолуш, эшар локхуш. Ас иза яхийта оцу бараме. Цуьнан дерриг а ду артист хила боху, дас хади дерриг. Политике дерзина массо а хӀума гӀуллакх дац оцу нахана хьалха сетта аьлла, дагалоьцу Тасаевас. Зудчо тоьшаллаш до Веданан кӀоштахь похӀмаш даим хилла болуш хиларх, амма царна, цо дийцарехь, ца лаьа сцене профессионалаш хила, тӀаьхьало ца го. Дагалаца гуттар а лакхара корматалла йолу Сагаипова Азиза, Хамзатова Хеда, Ахмадова Амина, Ӏедало, аьлча, Кадыровс шен къинхетамах дӀахадийна уьш. Ша декъахь воцучу махкахь цхьа а хӀума хуьлуьйтуш дац цо. Сцени тӀе дӀахӀотта а ца магош кхебира ехачу хенахь Ташаева Хьава. Гургмехин тайнигаш йолуш санна хьоьжу политикаш исбаьхьаллехь къахьоьгучу нахе, боху Тасаева Сацийца. Кадыровс артисташ, спортхой политикана юкъаийзо мегаш дац аьллехь, цо ша талхадо хьал уггаре хьалха билгалдоккху синбахамаллин министраллехь болх бинчу зудчо. Дукха хан ю спорт, синбахамаллин векалш политикана юкъаийзийна. Махкахь уггар коьрта волчу стагана шаьш тайта, цара лелочуьнга хьовса, цуьнан лерг хьостуш, веккъа и цхьаъ турпал веш лоькху эшарш. Веданхой кхета, хӀун зама ю тӀаьхьалаьттарг. Царна тоьлуш хета шина хьолехь бен бага ца гӀаттор. ХӀума кхоллуш стоматологана хьалха, тешна ю Тасаева. Карарчу хенахь Францехь еха веданхо Садаева Мадина дуьненан синбахамаллин истори Ӏамош ю колледжехь. Шена дукха хьолехь эхь хета кху заманан нохчийн илли алархошка ладегӀа. Кадыровний, цуьнан доьзалний хьесталуш лоькху цара иллеш, боху Мадинас. Хьаькамех бохуш хила ца беза исбаьхьаллера нах аьлла хета цунна. Ахьмад-Хьаьжа къоьрцах вайтарна, алхьамдулиллахӀ. Ахьмад-Хьаьжин воӀ Рамзан-Хьаьжа тхуна паргӀато яхьаш мискачу нахана. 1990-гӀа шераш дуьйлалуш тхан Веданахь хилла артистийн Ичкери тоба. Со бер дара хӀетахь. Тхо тхайн дай-наношца клубе доьлхура оцу тхан юьртарчу ансамбле хьовса. Массо а синкъерамашкахь хуьлура и тоба. Нохчийчохь тахана локхучарах тера яцара церан эшарш. Хьаькамашна мотт хьакха аьттехьа дага ца догӀура артисташна оцу заманахь, дуьйцу Садаевас. Мехкан дайшна хьалха хьийза ца лааро къехкабо похӀма долу кегийрхой. Цундела ца гӀерта уьш синбахамаллин министраллин доларчу сценаш тӀе аьлла хета цунна. Веданара вежарийн тоба ю, масала. Барде эшарш ю цара лоькхуш, интернетехь гуьйяьлла и тоба. Декъашхоша шайн яххьаш ца гойтуш, ютубе йохку шайн эшарш. ГӀирс аппаратура а хилча, царех вуно дика иллиалархой хир бара аьлла хета суна. Веданара вежарий сиха бац нахана юкъабовла. Таханлерчу Нохчийчоьнан Ӏедалан пропагандин машина ховш ца лаьа царна, Садаева Мадинас дийцарехь. Дукха хан йоццуш ша Москва 24 телеканале еллачу интервьюхь Кадыровс бохура, ша а ло-кх эшарш хаза. Дагалецира школехь ша оьрсийн «Три танкиста», «В лесу родилась ёлочка» лекхар. Или «В лесу родилась ёлочка», в лесу она росла. Так что пою я очень хорошо, но не получилось. Республикан куьйгалле хӀоьттича лекхавелира эшар Кадыров. Цхьацца синкъерамашкахь дуккхаза а эцна цо кара микрофон, цӀерачу тӀебехкинчу артисташна тӀаьхьара а волуш. Ала дашна, Кадыровс хьоьстуш кхобу иллиалархой кхерам кӀел беха даима а, цуьнан шаьш ца тахь, шайн некъаш хедар буйла хаьа царна. Гайтаме масал ду президентан рок-тобанах, цуьнан лидерх Ахмадов Артурах хилларг. Масхадов Аслан президент волчу 1990-гӀа шерашкахь Ӏедалан комплекс ларъечу ханна коьртехь вара Ахмадов. Нохчийчохь шолгӀа тӀом боьдучу муьрехь Кадыров Ахьмад Кремлехьа ваьлча, цуьнан агӀор дӀахӀоьттира иза. Вукхуш дуьйгӀира рок-тоба. Кадыров воккханиг вийначул тӀаьхьа президент хӀоьттинчу Алханов Ӏалун Ӏедалехь республикан леринчу ницкъийн ОМОНан буьйранча хилира Ахмадов. Кадыров Ахьмадан ур-атталла йиш яьккхича, хьалха ца велира Ахмадов хьовзамах. 2007-чу шарахь Кадыров Рамзана нохчийн ОМОН дӀаяьккхира цуьнгара, иза махках велира, юьйхира президентан тоба. Цигара цхьаберш пачхьалкхан дозанал дехьа а бовлуш. Бевзаш болчу нохчийн иллиалархойх, артистийн, сурташ дахкархойн дукха дакъа ду политикан бахьанехь махках а даьлла арахьа дехаш. Царех бу, масала, халкъан барткхоллараллин «Джовхар» тобанан декъашхой. Ерриг тоба ю 2017-чу шарахь дуьйна Финляндехь ехаш. Уьш 11 стаг илли концерт эцна бахара Хельсинки шахьара гезгмашин-беттан 5-чу дийнахь. Амма цига дӀакхаьчча, ийхира шайна политикан тховкӀело. Баккхийнаш а боцуш, бераш а девлира Финляндин дехьа.